Wrth i Lloegr ymosod. O, oh, traed cyflym. Os a ail, oes wir. O, oh, dyna chi gôl o'r safon ucha gan Meyuka o Chelsea. Shwmaina Meyuka. A mae drosodd bellach os nad oedd hi gynt. Ia, go iawn. Mae dipyn bach o smynach, ond rhy hawdd unwaith eto lawr yn amddiffyn. Cael ei dal allan o'i safle. Wan, mae hwn yn sgil, o wedyn, ydy hwn, jyst traed sydyn rhwng dau chwaraewr. Pawb yn ofni daclo fo, maen nhw yn y cwrt cosbi, ond mae rhaid i un drio. Ydy, pob un eisiau daclo fo, un yn meddwl, nid un neud, nid un neud, mae'n rhaid i un neud. Y neb ydy'n cael y bloc, maen nhw'n mynd trwy goesau bobl, mae'n syth i'r gornel, llawer o siawns yn y gol i i Benjamin Bechod. Na, e, eto gorffen y dda, um, dim cyfle i'r gol geidwad. Ond fel ti'n deud, Mawgs, gormod amser yn y cwrt cosbi fanna.